Nyob zoo yom, nyob zoo, kuv yuav rov qab los qhia kev paub me me rau peb yom. Kuj pom tias xab maim no tib neeg nyiam siv xov tooj yom, ntau ntau, computer los ib yam yom, leej twg los yeej siv yom. Ib qho hnub no kuv yuav los qhia mas kuv yuav los qhia txog tseem ceeb yog cov siv xov tooj na. Nej cov xov tooj nej yuav los yom, tej zaum qhov cas tsawg, 4 gig, 8 gig, 12 gig, 32 gig los yog ntau tshaj ntawd kuj tsis hais yom, tab sis mas tej thaum yus kuj yuav los ntev khaws qhob mus ntau yom, yus tej duab tej nkauj tej qhob mus tseem ceeb yom, koj khaws ntau los ntau los xav xom ntau xyoo ces nws kuj puv tuaj ces tsis muaj chaw tsau ua rau qhov cas tes phwb thi tsis txaus, loj program los tsis txaus kev qhob mus, thaij tsis tau duab, tsau tsis tau nkauj yom, nws kuj yog qhov teeb meem yom. Tab sis mas nws kuj muaj vib thi pab laib thiab yom. Xws li hnub no kuv los qhia mas kuv yuav qhia hauv computer yom, tab sis mas no vib thi no mas siv rau xov tooj los yeej tau na, nws siv ib yam nkaus xwb yom. Nej los pawj Google Chrome yom. Nej los pawj mas puv ka tib mas txawm yog hauv xov tooj thiab hauv computer los ib yam na. Yuav tsum yog nej muaj email yom, nej muaj email, nej muaj email ces nej siv nej tus email ntawd. Qhov hnub no kuv yuav los qhia mas kuv yuav los qhia txog peb siv ib lub program nws hu ua Drive, nws los nrog Google na, tab sis yuav tsum yog koj lub xov tooj los yog koj lub com no muaj Gmail nyob rau hauv yom, mas koj thiaj li ua laib na. Nws kuj qhov cas kuj tsis ntau na, pab mas li 15 gig yom, 15 gig ces yog muab hais los ces yeej ntau li mas yom, peb cov siv xov tooj xwb ces yeej yus tsis muaj qhob mus ntau npaum cas thiab tsis tsau ntau npaum cas thiab yeej txaus siv lawm yom, yus siv xov tooj thiab siv lub no thiab ces yeej laib ntau kawg. Tab sis lub no mas dhau ntawm nej muaj Gmail lawm nej yuav tsum siv internet na, nej yuav tsum siv internet nej thiaj li tsub laib nej cov qhob mus ntawd. Tab sis nej tsub laib lawm thaum nej saib nej kuj yuav siv internet ib yam tab sis mas nws kuj zoo rau qhov tej thaum yus lub xov tooj qhov cas tes lawm yom, yus tej qhob mus uas yus toob kas khaws cia yom, khaws cia ntev ntau xyoo yom, koj xav maj khaws laib na. Thiab ib qho nws tseem ceeb tshaj plaws yom, koj lab nis tias koj tsis nqa koj lub xov tooj los yog koj tsis nqa koj lub computer na, tab sis koj nco laib koj tus email yom, koj mus nyob puag tim tej los kom lab nis tias koj cov qhob mus nyob hauv no yom, koj toob kas na, koj toob kas koj cov qhob mus hauv no, ces koj xav maj mus qiv lawv tej computer los yog lawv tej xov tooj yom, nkag koj tus email ces koj xav maj mus tshawb laib koj cov qhob mus na. Nws yog ib qho zoo kawg nkaus thiab na. Yog li ntawd peb los nkag mus saib seb zoo li cas yom. Nws qeeb zog na, nws qeeb zog, internet qeeb zog tab sis mas ib qho kuv xav qhia rau nej thiab yom, nws tseem ceeb. Tam sim no kuj muaj cov npaum li xav los yog cov oo kos kws lawv tseem siv na, lub program no lawv tseem siv vim nws khaws tau qhob mus ntau yom, thiab lawv tej qhob mus nws kuj tsis tseem ceeb heev na, ces lawv muab kiag los khaws rau hauv no, vim thaum lawv xa mus txawv deb los nws yooj yim, koj tshem mus tau yooj yim xab duaj yom. Ces nws kuj zoo na, zoo kawg, leej twg tsis tau paub tsis tau siv dua kuj los siv yom, nws kuj pab tau yus ntau kawg thiab. Nws zoo li no xwb na, thaum koj pawj laib los yom, ces lub nab tas ces zoo li no xwb na. Tab sis xov tooj mas nws kuj yuav txawv li no me ntsis yom, tab sis kuj tsis txawv deb npaum cas thiab na. Cov no yog cov folder uas kuv xaab los yom, kuv xaab los rau kuv cov qhob mus rau ntau yam kawg thiab. Kuv kuj siv los tau ntau xyoo lawm yom. Nws kuj khaws tau qhob mus ntau ntau lub nam xab kus na, zoo yam li uas nws yog eb kas xas lauj, nws yog nkauj lauj, yog duab lauj, los yog video los yog nws pes tej program yom, tej link program tej na, es koj xam maj share tau los cia rau hauv no, share cia hauv no. Kuv nkag mus ib qho peb saib yom. Nws yog ib co duab, cov duab kuv khaws cia hauv no. Cov duab peb mus thab xab nab yom, ces kuv kuj muab coj khaws cia rau no. Nej xam maj pawg los saib tau na, pawg los saib tau. Ho yog thaum koj toob kas mus download daim duab no los koj mus nkag rau tim qhov no xwb, download. Ho xaa plij los tau na, xaa plij los tau, download los tau. Nws kuj siv tau ntau yam na. Rov qab mus rau tod yom. Kuv yuav los qhia nej xaab folder na. Kev xaab folder nws kuj tsis nyuaj thiab yom, nws kuj xaab yooj yim xwb yom. Ntej tshaj plaws ces nej mus click rau qhov tias Drive ของฉัน no yom. Ces nws yuav muaj qhov tias folder ใหม่ no na, folder ใหม่. Nej nkag mus xwb na. Ces nws kom nej tso npe, tso npe rau yom, tso npe li uas nej nyiam yom. Kuv yuav tso tias Nkauj Kuv yuav tso lub npe tias Nkauj Tawm Tshiab 2020 yom. Ces xaab mus xwb na. Nej yuav pom tias nws tau yom, nws Nkauj Tawm Tshiab 2020 no yom. Ces thaum tau folder lawm ces yog nej yuav tsub qhob mus nkag hauv ces nej nkag mus rau hauv lub folder. Lawv tias วางไฟล์ตรงนี้ yom, ces nej xam maj mus tsub file los rau hauv no tau na. Tau zoo li no lawm yom, ces nej mus nkag tim qhov mais no. Ces lawv muaj qhov tias upload file yom, upload file thiab upload folder yom. Yog koj toob kas folder, upload lub folder hlo los koj mus nkag rau qhov no. Yog koj toob kas upload file no los nkag rau qhov sab saum no yom. Kuv mus nrhiav cov file uas nws me me aiv rau. Yog li kuv toob kas tsub lub file Word no rau hauv yom, ces kuv open mus. Ces nws yuav dhia na, ces yus tos xwb yom, tos kom nws load xam lej xwb yom. Thiab tseem ceeb na, kuv qhia kiag kom nej pom kiag yom, nws qhov khaws qhob mus tag nrho phub thi kev qhob mus yom, tag nrho yog 15 gig na, 15 GB no yom. Kuv tus kuv kuj siv qhob mus ntau kawg thiab na, tab sis kuv nyuam qhuav siv tas li 1.4 gig xwb na, kuj tseem tshuav ntau kawg thiab yom. Nws tawm li no ces nws laib yom. Nws yooj yooj yim li no xwb yom. Koj lab niag tias yog koj tsis nyiam na yom, yog koj tsis nyiam koj kuj lwv tau na, theem qhov yam no ces lwv xwb. Tab sis kuv tsis lwv na. Txuas ntxiv ces yuav los qhia peb share file yom. Peb share file ib yam li kuv share mus rau lwm tus na yom. Peb los lwaj xwb na, peb ib yam li koj toob kas share file twg ces koj mus rau ntawd xwb yom. Share folder los tau ib yam yom, tab sis mas kuv share file rau peb saib xwb. Ces zoo yam lub file pom tab kuv load los yom, ces koj mus khib qhuam rau xwb na, mus khib qhuam ces share no xwb yom. Thaum koj share no ces nws yuav tawm los li no na, nws yuav tawm, yog tias koj ib yam koj khuv share los ces nws yuav tawm cov email los rau koj yom, tab sis yog koj tsis khuv share los ces nws tsis tawm thiab yog tias koj toob kas share rau lwm tus email los koj xav maj sau rau laib na. Tab sis kuv tus no xwb yom. Koj xav maj share ib zaug no tau rau ntau ntau tus email na. Nws yuav tawm, koj sau tau ntau ntau tus email yom, tab sis kuv yuav tsis ua yom, kuv siv tib tug xwb yom, kuv ua tus yas rau nej saib xwb na. Nws cov email ntau ntau no ces nej xav maj lwaj tau tias nej share rau tus twg tus twg tau na yom, nej khaws khaws share los dua yom. Thaum nej lwaj tau lawm yom, nej lwaj tau email lawm yom, ces nej los click rau qhov xoo no xwb na. Ces nws yuav tawm qhov ntawd no los yom. Nws tias phwb pub qhov lawm yom, nws xa lawm xwb na, nej mus tshawb tom tus email kws tod ces laib lawm xwb yom. Nws yeej yooj yim li no xwb.